Nus continuein nies viadi en direcziun sidost. Naven da Warschau carrein nus entochen Kiev. Kiev ei la capitala dall'Ucraina. All'Ucraina ei il pli grond stadi ch'ei cumplettamein sin territori europeic. La Svizra havess plaz 14,1 gadas en l'Ucraina. Sch'ins auda Ucraina, lu vegn segir endamen la catastrofa da Tschernobyl. Igl onn 1986 ha ei dau in accident atomar. Radis ch'ein bussanadeivels han fatg donn a carstgauns, animals e la natira. Mo l'Ucraina ei varts bialas, per exempel las Carpatas. En quella regiun dall'Ucraina dat ei aunc ils davos uauls selvadis dall'Europa. L'Ucraina sedat bregia da proteger la natira e quei cun otg parcs naziunals. En l'Ucraina vivan differentas naziunalitads. Sper ils ucranais dat ei Russ, Moldavs, Polacs, Grecs, Tudestgs ed aunc biars auters. Aschina mischeida da glieud sereflectescha naturalmein en la cuschina. La cuschina dall'Ucraina ei fetg varionta. Ei vegn oravontut duvrau maglias indigenas sco truffels, carn, fretgs, bulius, jarvas e poma. Per finir nies viadi mein nus el sid sper la Mar Nera. Cheu fa la gronda part dils turists vacanzas e gia ils zars vegnevan cheu per relaxar.